Pamiarsa, nyanggra Rahina Suci Nyepi, akéh umat Hindu ring Bali ngamargiang upacara melasti, sakadi sané kapanggih ring tanggal 25 Maret, Désa Adat Pohgading, Dénpasar, ngamargiang upacara melasti ring Pantai Padang Galak, Kesiman, Dénpasar, antuk 33 pratima sajebag Désa Adat Pohgading. Upacara melasti ring Désa Adat Pohgading, Dénpasar Utara mamargi antar. Sesuunan saking samian pura sajebag Désa Adat Pohgading malinggih ring Pura Dalem Désa Adat Pohgading ring galah semeng. Wusan punika ring galah 2 tengai samian pratima Ida Betara kairing nuju Pantai Padang Galak ngawigunayang dasan truk. Antuk nampénin kahanan lalu lintas dasan pecalang Désa Adat Pohgading katedunang. Rauh ring Pantai Padang Galak, makasami pratima Ida Betara raris kairing nuju segara. Makasami palinggihan kausung nuju sisi segara, mangdané sida molihang toya segara antuk selanturnyané kamargiang upacara melasti sané kapuput samian pamangku sajebag Désa Adat Pohgading. Bendésa Désa Adat Pohgading I Wayan Mirta maosang, melasti wantah pinaka édan pangrauh Rahina Suci Nyepi antuk nedunang samian sesuunan sajebag Désa Adat Pohgading, kamiletin 33 pura sanak. Ring sajeroning nampénin kahanan macet, paiketan dané sampun maprakanti sareng makudang-kudang baga mangda pamargin melasti sida mamargi antar saking Pura Dalem Désa Adat Pohgading nuju Pantai Padang Galak, Kesiman. Akéhnyané kawéntenan désa adat sané ngrauhin Pantai Padang Galak pinaka genah melasti, sampun kasiagayang jadwal melasti saking Désa Adat Kesiman. Tanggal 25 hari ini kita melasti ke segara bersama sesuunan Désa Adat Pohgading kasarengin dengan 33 pura sanak se-désa adat. Jadi kalau berbicara jumlah, kita lumayan banyak, jadi satu désa adat yang cukup besar, sehingga dalam hal melasti kita ke Padang Galak pastinya mengambil ruang yang cukup besar. Maka dari itu, Désa Adat Kesiman juga sudah mengatur kita menjadi tiga kali atau tiga bagian, 25, 26, dan 27 untuk désa adat di Kota Denpasar melakukan melasti di Segara Padang Galak. Kebetulan kita dijadwalkan tanggal 25, jam 2 kita berangkat, astungkara lancar, jam 6.30 kita sudah tiba di Pura Kendal. Panyiuan pamedek ngiringang pamargin melasti, yadiastun matanai kantun jegjeg nyunarin kawéntenan irika. Suaran genta saking pamangku pinaka pangrastiti, nunas pabersihan tur kasucian ring palemahan miwah sakancan prakanti pingit, rumasuk pratima ring sajeroning nyanggra Nyepi. Wayan Mirta ngawewehin melasti pinaka édan Nyepi pacang kalanturang antuk nglaksanayang upacara tawur agung, pangrupukan yomia buta kala tur puncaknyané ring Rahina Suci Nyepi kamargiang catur brata panyepian. Dané ngaptiang samian krama désa adat mangdané ngamargiang becik pangrupukan miwah Nyepi mamargi trepti antuk kadadosang imba majeng umat tiosan anutin saking surat edaran PHDI utawi FKUB. Upacara melasti ring Pantai Padang Galak tanggal 25 Maret ramé pisan, akéh krama désa sané rauh antuk magiliran sajebag Kota Denpasar wiadin saking Kabupatén Badung. Upacara melasti katahnyané kamargiang kantos rahina sadurung rahina pangrupukan. Riasa, Bali TV.